manu ku un MC, mo ki nha sta? Nhu sta tudu dretu família? Oji sta livri ku nha tropa, nu sta da un feedback li sin sin kul ok? Kual é nha manu? Yo manu, Como ki sta? Sena bo ki ki sta sta, bai? sta fixi, grasa Ya, a Deus yo. ya. Tudu dia kuza sa ta muda, sa ta fika kada vez midjor pa nos yo. Kel é kuza ki N kre pa nhos tanbe gentis, ok? Kel é kuzas ki N kre pa nhos. Ya, oji N sta fala un sena li ki é txeu inportanti pa jovens di Kabu Verdi, ntende? Non so pa mi ku pa Ivandro, ma senas ki tentadu kontise na Kabu Verdi, nu kre pa nu muda kel sena la i pa kontise un senas totalmenti diferenti i ku tudu jovens di Kabu Verdi ki nu kre. Nu dja insentivu na jovens di Kabu Verdi, ntende? Ô Ya, mano, yo, kel é kel é un kuza ki kel é un tema ki nu skodje pa nu aborda sen primeru kuza siginti. Ok nu nu podi muda yo nu podi muda nu podi kria yo nu podi ser muitu mas di kel ki no nu sa ta imajina ma nos é sa intende gentis nton pa kila yo nhos ten ki ta muda nhos manera di pensa ok e un un kel é un palavra sertu ki n gosta del yo nu ten ki ta labanta di nos zona di konfortu gentis sa intende kel é un kuza txeu inportanti labanta di nos zona di konfortu yo so si nu ta krese na vida nha manu. So si kuzas ta muda yo. Enkuantu nos nu ka disidi ma kuzas ta muda, nunka ka ta muda nha manu, nunka ka ta muda gentis, ok. É kela sima Ivandro kaba fla, bu ta intende, ka kortal, bu ta intende, kela familia. Labanta di bu zona di konfortu i akridita na bo 100 pur sentu ma bu é kapaz di fazi algu, bu ta intende. Bu sema ten pesoas ki ta bai ta flau ma bu ka kapaz di konsigi kel kuza i ka kapaz di txiga undi ki bu kre txiga, bu ta intende. Si Bill Gates invinta konputador, Pamodi ki bo bu ka ta txiga undi ki bo bu kre? Você entende? Exatamente mano, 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 mamai fala, mamai fala Gentis yo, N sta dentu di nha espasu li, ok, kel-li é un barbaria Istu é, N sta dentu di un varanda, gentis Undi ki tudu kumesa yo, na nha vida N sta ben konta nhos un poku di nha stória yo, ok mano Yo, yo, kel-li é primeru, primeru, primeru bês, gentis, ki N sta ta ben abri nha, nha stória si pa públiku yo, Você entende yo? Ok yo nha mana di txada tras yo nos é li di txada tras dje un zona txeu problemáticos em termos di violência yo você entende yo mas un zona ki mi nunca nka ta desacredita del yo un zona ki sempre nta acredita nel sempre nta acredita na jovens di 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 txada tras yo ok ami nta certeza ma nos é muito mas di kel ki nu sa ta pensa ma nos é yo ma nu podi muda nos mentalidade nu podi muda nos manera di ser nu podi ser mas di kel ki nu sa ta pensa ma nos nos nu é. Você entende? Gentis, kuzas tudu kuzas kumesa modi si ó. Ok, N ka komu tudu joven N tirmina N tirmina nha N tirmina nha nha kursu, ok, N fika paradu manu, monti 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 tenpu paradu, N trabadja na obra nha gentis, N trabadja na obra, N trabadja na N trabadja na i pista di bloku, nha manu, yo, nu fazi di tudu un poku ma. Tudu un poku nu faze yo Nu injuriadu, nu fladu ma nu ka ta konsigi yo Ok, nu pagadu menus kel ki nu kel ki nu prometedu ma nu ta pagadu Sa ntende yo Ok, ti ki kel sertu dia nha irmon N para N pensa N fla poxa yo Di mi é ti si yo Nha vida é ti si yo Ti si ki kuzas ta kontise pa mi Nton, pamodi ki N ten ki ta sai di nha tera pa kuzas midjora yo Pamodi ki kuzas ka ta midjora dentu di nha tera yo Você entende meninas? Pamodi ki kuzas ka ta midjora li dentu yo ok Bendito dia si astanta N sa fobadu nha mano Nada N ka tinha rapaz Nada nada nenhum tiston yo Belu dia nha velha fla-m si nha fidju yo Toma 150 skudu bu bu panha kel bu irmon mas pikinoti yo Bu e ku atra kabelu yo N tive ki i N staba ku 1000 pó na karton, kel 1000 pó kuzê ki N faze? Yo pamodi nha barba si di baxu gentis é so ku mákina, lámina ta kria montis kuzas, yo sa ntende? Yo nton N tive ki ba kunpra un mákina, N fika fobadu, nada N ka tinha más nha mákina. Nton N fla si, N fla nha irmon asi, yo, N fla, manu, nton xa N tro, xa N tro kabelu, yo, xa N tro kabelu, kel 150 skudu bu ta da nha-l, yo. Nha manu, foi maior disizon ki N toma na nha vida, yo, midjor ideia ki N podia tinha na nha vida, yo, ok. N txiga N korta-l kabelu si N da-l ta korta manenti yo N odja ben kuza ki mi é kapaz di profesua nel yo Tudu kuza, tudu kuza, tudu tipu di trabadju Óra ki bu didika nha irmon Óra ki bu didika, bu didika bu tenpu, bu kapasidadi Si si bu traba, si si ami é barberu nha manu N ta fla nhos klaru, N ka ser un di kes midjoris barberu vivu dentu praia N ta luta tudu dia pa kel-la yo. Oji N ta da formason, oji N sa ta pripara pa N da formason, pa N forma jovens pa kel tipu di trabadju li gentis, entende? Ok. Nha manu, sima djo kaba di dipoimentu di Ivandro li, bu sa ntende? E un kuza ki el akridita nel txeu ki oji sa ta da-l. Sustento, bu entende? Abo tanbe bu é kapaz di odja, bu é kapaz di faze algu pa muda bu vida. Ka pa pior nau, pa midjor, pamodi nos tudu nu pode faze algu pa muda nos vida, bu entende? Basta bu ten forsa di vontadi, bu ten fe ku koraji dentu bo, bu ta bai lonji. Ka bu akredita na kes algen ki ta fla nau, bu ka ta konsigi nau. Tudu algen dja ten nau na vida. Bo ta kóre tras di bu sin, bu sa ta kóre tras di bu progrésu. Sima Ivandro konsigi, sima mi sa kóre tras di nha progrésu, bu ta ntende? Nu ta txiga la un dia, bu ta ntende? Ku forsa di bu pensamentu pode move montanha. Basta bu ten koraji, bu ten vontadi, bu ta txiga la, ma Deus sta ku nos, bu ta ntende? Sénpri, nha manu, sénpri, yo. Yo, gentis, xa-m fla nhos un kuza si, yo. N ten un amiga ki di meu ki fla-m si, Ivandro, kre kuzas, tudu kuzas ta da sértu na bu vida pamodi bu ta lumia txeu Deus na bu bóka, yo. Deve ser sempre de ser ku ta acompanha ku bo, nha mano. Nha irmon, fé, fé, independente di kenha ki sa ta assistindo, ki ka sa assistindo, yo, ami ta acredita ma ten un algen supremo acima di nos ki ta djobe pa tudo nos, nha mano. Pa tudo nos, nha. Yo, fé é acredita na kel ki bo ka sa ta odja, yo. Ami acredita ma N pode ser un grandi barberu, sen odjando, sen tendo grandes material, sen ten kondisons. Ok dentu sol dentu txuba nha mano ta toma bentu na rostu ma oji nu sta grandi yo oji nu sta mas grandi ki oji oji nu sta ta chill out yo ku nos dinheru yo sa intendi yo oji nu sta ta promove nos sonhus yo oji kuza sta ta torna realidadi yo. Yo kela ke kela kela ke importanti mano sabi ma ma bu sta ta tenta fazi tudu kel ki bu podi através di bu sonhu bu sta intendi ami kela ke nha principal mural i motivu di kada dia N sta li mano. Senpri N ta libra da li nha palavra 3F, forsa fé ku fé, pamodi família? Kel-la ki ta pô-m ta labanta tudu dia, kel-la ki ta motiva-m a ser kel ki mi senpri N kre ser, bu ta intende? Abo la ki sa ta senpri ta tenta manda-m bóka, bu ka ta pô-m pa baxu, kada bês bu ta da-m inpulsu pa N subi más altu, bu ta intende? Sertu, Bu ta intende? Deus senpri ta sta ku no, mano, nu ka ta para no, mano. Bo ki sta na kasa ta odja Pungo MC, bu sta ta odja Evandro li, mano, akredita, mano. Akredita ma bu é kapaz di txiga undi ki bu kre, ma nu sta li na praia, li na getu di txera tras, manha manha nu podi sta la na Palmareju, la na fazenda, nu ta invadi siti, ma ku nos forsa di vontadi, ku Deus na korason, seu é limiti pa nos, ma. Seu é limiti, nha mano. Mamá di fala, nha mano. Gentis, seu é limiti pa nos, yo. Ok? Kel é un faktu real, ok? Nhos poi fo. Nhos akredita na nhos, yo. Ok, kel é primeru tema ki nu sa ta aborda, ma nu ta kontinua ta sta li senpri, yo. Di nha parti, yo, di parti di nha manu li senpri nu ta sta li pa nu da nhos kes motivason, yo. Ok, ka ka bu fika la xintadu, nha manu. Yo, nha manu, gosi N sa ben fala, N sa ben entra li dentu, N sa ben dizabafa profundamenti ku nhos gentis. Ok, nha manu, ti ki dia bu sa ta kontinua si, yo? Ok, ti ki dia ki nu sa ta fika ta dipende di nos más grandi, yo? Ti ki ténpu, yo, ki nu sa ta fika ta dipende di algen, yo? Ok, ami gosi pa N txiga na nha mai ô na nha pai pa pidi algun kuza, yo, ta perti-m forsa, manu, ta perti-m forsa. Oji na nha karáter di ómi ki N ten, yo, N ta luta, N ta sai, N ta djuguta, yo. Ok, yo, dja sta bon di nu spera pa algen, gentis. Dja sta bon, mo. Ti kuantu tempu yo nu sa vivi li na Kau Verdi yo Joven yo Poxa genti nhos para yo Yo nhos para di di iluzon yo Yo nu sta txeu fokadu na iluzon na kuzas ki ka izisti yo Ka ten manu Yo anhos gosi li nhos ta odja un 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 minina Uns 10 minina ta faze un tipu di influensia yo Es ta influensia munti algen Es ka kre faze kel kuza pamodi es es gosta di faze no Es ta faze kel kuza pamodi es ta odja kel kolega di ses ta faze nha manu Ok gentis ok yo nhos ser mas nhos yo Ami ami é filis di nha manera yo Di nha manera A el é filis di se manera gentis ok Nhos ser filis di nhos manera yo. Ok nha manera ka ta agra pode ka agradal pa pode agrada otus yo ma é nha manera nsa vive feliz ku kela yo sa intende yo entre aspa gentis manera di kuzas sertus yo kuzas pozitivu kuzas ki ta engrandesenu na vida yo ki ta engrandesenu na vida yo nu para Nu nu larga yo, nu larga di yo, nha mano, N ka sabe ki palavra ki N ta uza si yo, kes kuzas di N ka kre fla kolégas yo, N ka kre uza kel spreson di koléga yo. Tipo, Ok. larga di influênsias negativus, entende? Negativus yo, dexa, ka dexa algen move bu menti yo, Ya, ya. ka dexa algen moveu yo, move bu pesoa yo, abo é muitu más di kel ku sa ta pensa ma bo é nha tropa yo, sa intende yo, akredita na bo, akredita na bu sonhus yo. Você entende? A minha sonho, tudo kel ki foi nha sonho, N corre atrás, hoje tudo sa ta ser realidade yo. Ok, kel é maior mensagem ki N pode passa nhos. E sempre, mo ki N fla nha mano, sempre nu ta ser li pa nu da nhos kes tipo motivason li gentis. Ok, nha mano só na falaba ku mi gentis, el só na falaba ku mi un beco, ki beco es falaba ku mi gentis? El só na falaba mi, nu ta faze un video gosi li di. Yo, algun kuzas asi ki é negativu, yo. Algun kuzas asi ki nu sabe ma ten partis negativu na el, ok, ô fala di vida di algen, ô di mostra kuzas ki ten negatividadi, yo. Yo, ta ten txeu reperkuson, man. Ok, ma gosi li nu sta, nu sta li, nu sta ta da un bon fala, un bon feedback pa jovens, ok. Pode konpa, munti algen pode, maioria, na 90 pur sentu, na 100 pur sentu di joven, pode ser ki 80 pur sentu pode ka toma-l, 20 pur sentu pode toma-l puzitivu, yo. Sa ntende, man? Ok, kel é nha mensaji ki N kre pasa nhos yo, senpri yo. Ya nha mano, nunka ka bu disidi, senpri akredita na bo ma Deus ta luminau, ta luminau bu kaminhu, bu ten fé ma bu ta txiga la, ma bu é kapaz di fazi senas, ma tudu ta da sertu na bu vida. Anos ta li tanbe un joven konsienti ki ta akredita ma tudu joven podi konsiensializa y tenta muda ses vida, bu ta intende? Bu sabe ma Cabo Verde é un un pais ki ten poku oportunidadi pa jovens, intende? Poku Bu ta intende? dimás, mano. Txeu, ka ten txeu pesoas ka ten oportunidadi di empregu, di muda ses vida, bu ta intende? Até bu ten ki ta kore txeu pa bu konsigi sai, sobrevive, bu ta intende? Ma nu sta li pa nu mostrau ma tudu ten ten un soluson. Si bu kore tras di kuza ki ki bu ta dizeja realmenti, bu ta konsigi alkansa li. Ami N ta provau klaru, oxi nu sta li ma amanha nu ta sta diferenti, bu ta intende? Pamodi nu sta nu ten nos menti, nu ten programadu ma nos é kapaz di vense, nos é kapaz di pula prósimu etapa, di faze sénas kontise di manera ki nos nu krê. Nu ta vive nos sonhu, nu ka ta vive sonhu di algen, mano. Boa, Kel-li ki mano. N ten pa N fla-u, nha mano. Boa, mano. Si bo a vive sonhu di Michael Jackson, bu ka ta konsigi ser Michael Jackson. Si bo a vive di Lil Wayne, bu ka ta ser Lil Wayne. Si bo a vive di Cristiano Ronaldo, nunka bu ka ta ser Cristiano Ronaldo. Pa bu kabésa, bo ta vive di bo. Di bo, mano. Bu ta ser abo. Você entende? É kela ki N ten pa N fla-u, nha mano. Labanta bu muda bu vida, mano. Ka kritika vida di ken ki ten, nau. Faze di bo. Labanta bu família, nha mano. Kela ki N ten pa N fla-u. Mano, yo, N sta txeu, gentis, N sta txeu kontenti di faze parti di kel asuntu li, yo, di kel tema li. N sta txeu orgulhozu ma N sta ta fala kel-li pa nhos, yo. Você entende? N sta txeu orgulhu di konxe-u, nha irmon. Ki Deus ta pô-m algen suma bo na nha vida tudu dia, yo. Yo, mi tanbe, Você yo. entende, mano? Ta fla klaru, yo. Sénpri, mano. Ami gosta di Sénpri, konvive ku mano. jóven txeu puzitivu pa nu txiga la, mano. Un dia Deus ta abri nos Sénpri, porta, gentis. no, mano. Traze, nu sta djuntu, ok? Tudu óra, gentis, tudu óra, yo. Ok, gentis. I, yo, N ta promete ma nu ta ben ku otus témas, yo. Ami sta li djuntu ku manu li, yo. Nu ta, nu ta ben kria otus témas más fórti, yo. Nu ta ben ku témas más fórti, más profundu inda, yo, ki. Ki nu ta pode pasa midjor di di nos pa nhos yo ok ki bu ta panha mo ki nha mano sa fla bu ta panha bu sonho yo bu ta torna realidadi nha mano ka bu importa ku kuze ki algen sa pensa di bo mo ka bu impora porta nha mano ka bu importa yo importa ma bo bu sa xinti feliz ku kel ki bo bu ta faze yo ok yo se pedreru tenta ser midjor pedreru ki ten nha tropa yo. Se karpinteru, tenta ser midjor karpinteru ki ten nha mano. Ok yo, akredita na bo, akredita na bu sonhus yo. Abo é kapaz yo, abo é kapaz. Ami N sta akredita na bo yo, N ten fé na kela yo. Nton akredita na bo tanbe mano. Ya mano, kela ke tudu mano, akredita na bo mesmu asima di tudu, bu sa ntende? Deus ta ilumina bu kaminhu, bu sa ntende? Kela nha mano. Nunka ka bu skese ma bu é kapaz di faze algu pa bo, bu sa ntende? Si algen txiga na bo fla, ya, Bu sa tenta fazi video pa youtube ya na bu é bakan bu é keli bu é kel otu no mano kel algen sa tenta fazi ku sima bo sa fazi inda é ka sa konsigi é sa tenta desmotivau ma bu ten ki ta mostral ma bu é superior a kel ke flau ma bu é kapaz di fazi algu ki ta surprendel bu sa intende Certo mano certo ningen mano. na komesu bu fazi un projetu tudu algen ta ri di bo ma o konsigi alkansa kel objetivu a longu tempu tudu algen ta tenta abrasau ta fla ah keli kel otu sorti no. Foi atrabés di bu trabadju, di bu progrésu ki bu txiga la, nha má. Nada ka ta ben di grasa nau, má. Deus fla, Pamodi N djuda-u. Si ka pamodi ken ki ta djuda-u? Ningen, má. Dja ntende kel-la, bu dja? Sertu, mano. Yo, kel-la é maior vibe ki bu pode, ki nu pode pasa gentis, nha dje. Ok, yo. I ami N ka ta kridita na sorti, gentis. Sorti ka ten. Ka, ka ta ben ten un dia ki algen ta ben ta konku na bu porta, ka ten un dia ki el ta txiga na bo, el ta fla-u, el ta ben el ta oferese-u algu, nha mano. Kela ka existe kuzas easy, kuzas fácil ka ten importância mano, ka ten nenhum tipo de importância, ma ku ta batalha yo, suma nha mano, yo nha mano N kumesa di baxu gentis, ku nada, sen nada yo, yo hoje nu sta mas grandi ki onti yo. Ami N odja ma ma kel-li é pusível yo. Você entende yo? Ok, ami N ta kridita na trabadju yo. Independentimenti di kuzê ki bu sta skodje faze, si bu didika bu ténpu, bu pensamentu, bu foka nisu yo, bu ta konsigi nha manu. Kel-li é un kuza sértu yo. Sértu. Kel-li é rialidadi gentis. Kel-li é ka un kuza ki nu sta ta ben pa pa bazofaria ô pa bunitéza. N sta li ta fala kel ki N sta xinti. N sta ser sinseru ku nhos. I es es ta odja ma N sta ser sinseru ku es. Nhos sabe ma N sta ser sinseru ku nhos. N ka sta fala pa bunitéza, pa bazofaria, pa mostra ma mi é más ki algen. Ami é ka más ki ningen. Pungu é ka más ki ningen. Nha irmon, ningen é ka más ki ningen, nha manu. Nos tudu é igual. Peranti Deus, manu. Tudu nos é mau. Ok? Úniku kuza ki nu sta li pa nu tenta mostra nhos, más un bês nu ta fla nhos, gentis, nu sta ta fla nhos pa nhos akredita na nhos. Ka nhos spera pa govérnu ma, indipendentimenti di partidu ki sta ben entra ô ki sta ben dexa di entra, ma kuza sta ben midjora. Yo, kela ka ta kontise, gentis. Kela é un mintira. Yo, ka ten kel kuza la. Yo, di un partidu ben entra, ma nha vida sta ben midjora, ma kuza ben ser más fásil. Yo. Si bo ki ta faze kuzas kontise yo na bu vida yo. Si bo ki ta molda kuzas na bu vida yo.